Inche ngoteba iga, intwe buna abana boda boda, Ah, yes. buna inche omwana boda boda, onde bwensi ogotumekwa ase eng'encho enga buna eyio, tari mbungiya. Ase eng'encho eh, amang'ana a siasa tiga totigere abanasiasa. Oh, I love that. Uh-huh. Na siasa ekero egocha, tiga tomanya ng'aki ki siasa egokorekana, naende ng'aki ki abanto bagokora egasi. Lakini egento nkere iga iga gekondetera changamoto, omanyete omwana boda boda eh, appearance yaye ne reflector. Do you know ng'a tari bana bod tari ba tari bana boda boda boka bakobeka chireflector? Of course. Nonya inche nabo nkobeka reflector. Yes, whereby kwanyora ng'a ah, omwanasiasa oyo organizire egroup yaye. For example korwa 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 ase some gete. places obaire chireflector, obabrandire chireflector. Ekero bachire gokora egekora eke iga, omanyete eblame ekoirwa nase ase industry ya boda boda. Boda boda. Mhm. Whereby, where boda boda tore innocent, but onye kere ng'a abanto mbare abana boda boda, bagotumekwa eng'encho enga buna eyio, teri ng'encho ngiya. Ase eng'encho siasa na egento kegocha kiagenda. After all, siasa na abanto bake bago benefit, bare abanasiasa, Yes. True. naende tiga tomanye emepaka. Intwe na abana boda boda intwe na abakori ebiashara, tori banasiasa. Nonya siasa kegocha, of course nonya ekero nare koboria chikura is part of politics. Erio oborai bwa siasa Yes, bwa boda boda. bwa boda boda. Yes. Lazima mbeke sera chiane buya gochia ase emembe ng'akere Buya, chikura. yeah. Lakini tari siasa eria ere ekiwango kia igoro. Negento kende nare gochia gotebia abanasiasa aba bono, mbatumie abana boda boda ase enchera ere embe, ase eng'encho omwana boda boda na omonto obwate efamiri buna kwaigure, na omonto obwate emepangilio yaye, kwamotumiire ande kero kende amang'ana amobereire buna Oakire tatarachiete. osirie obogima. Omanyete bono aa na omochando ogocha ase efamiri, gose omochando okonyora oyo otumekwa ase eng'encho ere bono maybe osirie obogima bwaye. Tamaeti gose osirie obogima bwaye. Ninche maete gose nawe omaete gose na efamiri yaye. At Otigire the end abana of maye. the day, efamiri yaye nere egochandeka. Yes. Igo bono ngochi gosaba ng'a eh, abana boda omwanasiasa onye otagete gotumia omwana omwana boda boda buya, tiga amotumie ase okomoinua ase ekiwango kiaye, buna bono chiwelfare, chiprogram chinde chiokobasupport chiogotosupport, nere enchera engiya, tari korwana gose gokora ebinto binde bita bitari kogenderana buya, ne richiko ri'ense gose na buna abanto togwenerete komenya, yes.